Rhaid bethau'n poethi yma nghanolfan Gneifio Meirion. Wan da ni'n rawn gynderfynol ar gyfer y pencampwriaeth Cymru. Pwy fydd i lenni tybed? Wel, o ran y llinell yma, mae'r bechgyn yma i gyd wedi ennill yr wobr yma o'r blaen. Drychwch arnyn nhw i ddechrau ar un Alun Lloyd Jones wedi bod yn bencampwr Cymru. Yn taw ardal Llangollen, Kevin Williams o Dynwaen wedyn, ddim yn bell o fan hyn, a wedyn Ian Jones ar y dri. Ian Jones wedi bod yn perfformio'n arbennig o dda yn ddiweddar, yn torri'r recordiau tra bod pawb arall allan yn Ffrainc efo Gareth Daniel. Gareth Lloyd Evans wedyn yn gynbencampwr hefyd ar stondin y rhif 4. Gareth Daniel o'n i'n cyfeirio to o'n fanna ar stondin rhif 5 ynta wedi bod a trafferth cefn, ond a lot fawr i brofi ar hyn o bryd, swn i'n dweud, a mae wedi rhoi rhybydd i bawb sydd yma heddiw bod o yn ôl a bod o yn ffit a bod o'n iach. Ac wedyn yn y pen draw pencampwr y byd presennol sef Richard Jones o Lyndyfrdwy yma i gyd yn herio felly i fynd trwodd i rownd derfynol y gystadleuaeth agored yma pencampwriaeth Cymru yn nes ymlaen. Felly dim ond Cymru'n herio i gilydd yma'n hyn rwan. Alun Lloyd Jones mewn ar un, ond Richard Jones yn cael yn sylw ni rwan yn ta ar hyn o bryd ar y 8fed allan o 10 oen yn y gorlan rwan. Mae bob peth wedi cyflymu'n eithriadol yma'n hyn rwan, ac ar yr un pryd dwi'n cael golwg sydyn ar y marc bwrdd a rhai o'r byrddena, ac mae'r heini'n dal yn isel dros ben o dan yr 20 mae ar hyn o bryd, ac llawer iawn llai i bobl fel Richard Jones ar un ar hyn o bryd. Alun Lloyd Jones, marc bwrdd o yn 12 ar y stodiau hirio na ar hyn o bryd. Yr amser yn bryn 6 munud 46, 8 oen wedi perfformio, wedi cneifio yn barod. Mae hynna'n eithriadol amser, mae pethau rili yn twmo yma'n hyn. Felly Gareth Lloyd Evans i mewn am oen arall trafod stodiau hirion ar yr ochr ddwetha na fan hyn gan Alun Lloyd Jones yn cael hwyl ar ei 8 allan ar y bwrdd gan blaw Gareth Lloyd Evans fan hyn ar 9. Mae Gareth Daniel ar 9fed hefyd dwi'n credu. Os nad i degfed efo ni'n Ian Jones sydd yn perfformio'n arbennig o dda hefyd. Richard Jones yn bwyllog ar ei 9fed ar hyn o bryd, ond dyma ni olwg ar Gareth Daniel. Mae'r boi ma'n ôl, mae'r boi ma'n berig. Ydi wir, lawr ar oen yna rwan, ac i mewn o fo ar gyfer y nesaf. Oes a un arall yn y gorlan? Oes mae yna. Dyna hi, Alun Mancini roi hwnna iddo fo, ond Ian Jones, dyma'r gŵr perig, fodd o'r oen cyta i lawr mewn o gwmpas yr 50 eiliad na. Mae nhw'n hedfan rwan, ac dyma fo Ian Jones yn gorffen hwnna. 1, 2, 3, lawr y twll gan Gareth Lloyd Evans, mae hwnna mynd i mewn o fo ar gyfer y nesaf. Un o fechgyn sy'n newydd nebo yn rhoi'r oen yna iddo fo. Ian Jones ydi hwn yn gorffen yr oen yna, a dyna fo, y botwm i lawr gan Ian Jones. Ian Jones oedd yn bygwth. Ian Jones wedi mynd â hir yn gyflymdra rhagorol. Pressure button again, Jones do the same. Pressure button again, Ian Jones. Out goes Gareth Daniel there on stand number 5. Ian, press your button. Ian, press your button again. Ian